Madam, Mésyé, mi apèl Guillaume. Moin lé la dovan zot zordi pou partaz in rèv. Koman dir, li lé sinp, mé li fé léko dan fin fon mon léspri. Ala mon rèv, viv tousèl dési in lil. Imazine in lil, in paradi. Bann réyon d'solèy dan barzo lé doré mèm. Lo shanté bann zoizo, i liann ti dousman èk lo mirmir bann vag. In lil, la natir ali mèm lo mèt. Li viv an larmoni èk nou mèm. Ala lo landroi idilik ke mi rèv rèsté. Loin lo bri, lo sakouya la sosiété, lo bann loi i inpoz anou. Mé solman, rèv la i fé poz in késtion. Èske i gingn trouv lo bonèr èk la pé si ou viv tousèl koupé èk tout domoun ? Amoin, jenn 17 an, kom tout mon bann dalon, néna in bonpé zafèr i sibmèrz amoin. Rézo sosial, lo bak, lo dalonaz, la fami, tousala, la vi zordi i strès. Souvan, domoun i voi la solitid kom in afèr lé pa bon, lé négatif. Mé la natir son manké, i tonm kom in godon la pé. Pou moin, si mi gingn alé viv tousèl dési in lil, moin va gingn arkonèkt amoin èk moin mèm. Moin va gingn aprann konèt amoin, Guillaume, in pé plis. Moin va gingn trouv in lékilib dan mon léspri. Sénèk, in filozof, té i di, la solitid i pèrmèt anou a gard dan nout lam, épi la bien, bien kiltiv nout zardin lé andan. Mé dé sèrtin, i diré ke rès tousèl lé pa bon ditou pou domoun. Akoz lo moun ali mèm, li sé in moun sosial. Si la solitid i dir tro lontan, riskab bann mové santiman, malizé, dézéspoir, lé kap mont dési moin. Mé solman, lé inportan bien fé la diférans ant la solitid amoin mèm la shoizi èk la solitid domoun la inpozé. Dési in lil, la solitid i devien pou moin in shoi moin la désid fé, in kèt la sérénité, la trankilité. Paul Valéry la di, la solitude est à l'esprit ce que la diète est au corps. Apré sa, viv tousèl dési in lil, pou moin, sé argatir amoin èk la natir, sé ardékouv bann ti plézir sinp, sinp mèm. Par égzanp, alé plant sak moin la bezoin pou manzé, ou sinon alé pèsh mon manzé. Mé dé sèrtin va éséy di ke viv tousèl, i gingn koup aou èk sak ou la vréman bezoin pou viv, pou fé soign aou. Si mi tonm malad pou vréman, par koman va soign amoin ? Mé solman pou moin, lo tonbé lévé, mon fors. Viv tousèl dési in lil, pou moin, in manièr fé amoin moin mèm in kado. La libèrté. Épi la, mi débrouy amoin, moin tousèl. Moin la pi bezoin pèrsone. Mi doi pi rien pèrsone. Amoin i fé mon bann règ, amoin lo mèt mon tan, lo mèt mon vi. Rousseau la di, lo moun la in èt lib, mé solman partou, li lé dan gatiraz barbelé. Lé vré ke lo moun la bezoin pou vréman voir domoun, koz èk domoun, pas in tan parmi domoun. In ti lèt, in tèksto, in mail, sinon sa in ti vizit la kaz mémé, lo dalon, sa i fo mi réfléshi dési. Moin lé paré pou abandonn tousala ? Moin néna in rèv, viv tousèl dési in lil. Mon rèv, bout di kont, sé lanvi trouv la pé fin fon mon kor, lo lianaz èk la natir, la roshèrsh la libèrté. Lé vré, mon rèv lé mal fagoté, mé solman pou moin, sé in moiyin trouv mon trankilité, mon lékilib, tout sak la vi zordi i gingn pa kado amoin sé tan-si. Pou tak baro mon kozé, mi voudré fé azot in konfidans. In afèr pa sinp pou moin. Mé sé lèr kas la ont. Dopi mon tan pti, néna in bébèt i manz mon dedan èk mon déor, zour kom nuit. Li anval amoin an lantié. La poin souvan répi, pou di na poin ditou. Par mèm, kan mi dor, li manz mon mazinasion. Mi imazine landmin matin, i fo lévé, agard demoun agard aou, èk la zèn, lo mépri, la pitié. I oi, si mon figir, dan mon voi, dan mon korporans, i oi lo bébèt. I oi, san forsé, ke li la pran mon lam, li la saviré. Partou sa mi sava, li suiv amoin. Pou manz tout mon galimatia, mon kouloubadia. Alor, pandan lontan, moin la désid pi sorti, rèt moin tousèl, an rèt avèk, dan mon traka. Pou sa mèm, mi rèv égzil amoin si in lil dézèr, pou pi oir demoun gèt amoin an gro zié. É dedan roflé zot zié, oir bébèt la manz amoin par andan. Li abit dan mon kor prèsk toultan. Sé dan zot zié ke li viv pou vréman. Zordi moin lé fatigé. Mi koné zamé moin va gingn viv mon rèv Robinson kréol. Alor moin la désid fé in afèr, di son non. Gramoun té ki di, pou fé kour bébèt la nuit, fo nonm son non. Alor na pi pou kashèt. Estèr, mon bébèt sité, mon sitarann, mon gran diab, mon mèrkal. An fransé, i apèl sa la timidité. Mé i sifi pa nonm ali an fransé de Frans pou fé pèr ali. I fo koz avèk li dan son prop lang kozé. Alor nou apèl ali la farosité, la parl pa sité, lo san toupé, lo rès dan koin sité. In mo vréman li sifi pou fé shap bébèt la. É pou fini, mi voudré rajouté pou di tout kouraz i fo amoin pou èt si tèr la zordi la. Mi kroi i fo in mo mèm Jean-Louis Robert la pankor invanté. Mèrsi. Si ou té vé alé, alé aou, mé si ou rod lamour, rès la, kan ou koné si sé pa ou. Mi rèv pa, si lé pa ansanm ou, sa ne m'intéresse pas. Bébé, si ou té vé alé, alé aou, mé si ou rod lamour, rès la, kan ou koné si sé pa ou. Mi rèv pa, si lé pa ansanm ou, sa ne m'intéresse pas. Bébé, si ou té vé alé, fiksé. Si ou té vé alé, si ou té vé alé, bébé, si ou té vé alé.